84. O fog sereer, o fog a mbey fasinik, moƴta fogol na xeca yiif na Zik FM 89.7. Mba nu yaare jam. Rokum gidma roog joni no tolo to xalay salatu wasalam, gidma fap fa yaay, jegam o ɗayo maak dako xet fo nuun meen i mertuna tening fu fadna 22h20 wala 30 dam 0 heure, émission Kam Ɓasil. Nu yoona ten fo ndeɓandonga Sinig Aliou Badara Dieng fa Mbay Kalom. Ngidim fop, njok fop a njal, xeɗan fop itam jam fo salam, num toox itam xeɗana rogo yal o maado paax te rabdana ina nuun. Dako numtu gidma to xeɗana den kilifa diine, kilifa defo kilifa cosaan ka, xeɗan rogo yal a miñna den paam in. Nda itam we adooxna, roga wasana den pakaad den, a wan na den na mbela ɓuɓula arjana. Nda itam ɓasil ne da ngaƴna a ciiñ, roga laqa den bo ma yaqa fadeerna. Wano cangaru ka ndef no hopital mbit no pin ka, xeɗan rogo yala safara. Kam naga wa mbin no maad, xeɗan roga gaynaak bo do numtuwiid kam ɓasil ne. Nda faw itam ne meran ma layta, we tedanga ɓis no gila saax, xeɗan roga wet xa buntu xiiwal den bo do numtuwiid kam ɓasil ne. Joko njal a paax o fog sereer, o kiino kiin no gonum fo simangolum fo mata fodna mbaxtu nge ka wasta in yiif na Zik FM 89.7. Ɓandonga Sinig Aliou Badara Dieng fa Mbay Kalom a soɓanga ngiroxong, a numtoox itam a ngeɗanango yeng jam fo ɓasil ne. Mbaas nu a paax koy, nu anda ye nene tening fe inortina te yoon e fo nuun. A foga teen cer ka ina ngupatru ndik sem ten taxu i ngarid e yoon fo nuun, mbaas nuwa teen a paax a paax a paax. Nu andan comme neta saxta tening fu fadna, mbaas nuwa koy xane moom ka i suptoogu no studio lakas, ten taxu i ndet bo commencer itam ndako ɗegin ngar no studio lakas fe. Leek itam ka jeg genar wa i ndalin na, nu anda ye no saaxo laana ka jeg kana jalel maag, ten taxu i mbaas nuwa ten a paax. Leek itam waxtu fa ka ƴufa boy njom fo ngoɗa ne i mbi'tan Kalom Mbay yal Kalom Diouf xaƴin te xiroxo fogole ngan koy i sogo ndalin no leŋ no genar we ngaraful na meen fo nuun boya 0 heure a fad ka felanga rogo yal Kalom Mbay yal Kalom Diouf, nu yaare jam. Aliou, ya i ngidim na rogo yalo, i ngidim waajur ke inay simnang njabang itam maga it ka itam simin waxtu feke we na nan gilwa in meke na Zik FM Dakar 89.7. O kiino kiin i simnang no gonof fo simangolof, simna itam kilifa diine, kilifa aada ke ndefna na saate fe, sakwa den ñaan, ñaan na den roga wasa den mbamirin. Simna itam kilifa ke ndefna meke des média, ine simna den, ñaan na den roga wasa den mbamirin. Projet ke ndefna mbamir, yasam o yaloxe sot an fop. Ine simna itam we ando naye den i mbogtu calel ke, o kiino kiin i simnang no gonof fo simangolof, o kiino kiin tam ine ñaanang yasam o yaloxe damtong no calel ke. Simna ndefna no mbine, simna ndefna tafil fe, wen ta mbad fa jam, wena ngarida mbadid fa jam, wen den jirane ndeer hôpital ke fop, pin ke roga fi ta mbod fa jam, wen tem natu ten dam den to roxe cobar den te ref no ɓay no maad roga sita den ma takna num asil ne, we ando naye den adu roga jegal na yirma den a wasanan paka den, we ndet na gira saax a nanik matoole den a ndak wina saate fe to ku da ngotit kama te ref ka kana malka den. Aliou, xaye tening i ndefo xaye 26 août 2024, émission Kam Ɓasil, immeuble Abdou Fatah Mbacké, studio El Hadj Mansour Mbaye, meke itam na Zik FM Dakar 89.7. Aliou Badara Dieng aca i simna fop, o kiino kiin i simna no gonof fo simangolof. Leya itam vraiment itam comme ne laytanoona ndiiki, tening fe passer na i mbi'a émission, i mbaasnuwa itam ke refna itam auditeur fo auditrice ke fop koy ando naye dena nan gilwa itam radio le meke na Zik FM Dakar. Xaye koy Aliou, i njega koy genar maak, aca i simna fop, i ngaƴe o leŋ. Xaye koy i njega o kenar o maak xaye. I ndet nan gilwa kima leŋ ngarid xaƴong fo ten o dalnin ay ca i ndet. Njoka njal a paax o fogole ne i laytuna koy in way mbaasnuwa a paax no temps ne andoona xayna itam i perte an ten rek no genar we i ndalin na a tax oxe refna Chérif Bekay Diallo ɓisiida in no studio lakas fe soom taxu tene yaacu nit in way mbaasnuwa in ret nan giloox keke ndako numtuwiid. Dieu existe et de Zik FM, des cadeaux. Les grandes gueules. San mon Abdoulaye Khan Corombaru o xaaga lamu o fa alam jambar alam ngin ngoor boyata nan nona no ɗomu laaga lool ta yakaru a kooma inoro o nan cungum a reef mana xaritum o ñiso leng wula sanu yàlla njulbeet. Me xaye ngima san moon biram ko tuna gimel faye xaye ngima san moon biram ko tuna gimel a refa maqaj mana fapum lamondar yaane jike a jofo sangaya jopole a fe ka ñañaan sini gom nu nanga nana danax waye an madu kirin na ñañaan no mbindo njaak maye san ferime na mbindo mbegaan yeme comme ne ndam na san moona kooma ndawu koor faye comme ne ndam na san moona ndawa kiino koor je siga fa mbaat dibo sen lat kayre fa njiino kor nde sen jen polek fa sanu mbino ndar a koom fa fay fop a nga dukidi a ngiɓo ngir ndax da njangoyo o jaxaaw. Te ñaka peta juf kim to filor ñaam kiram fayom ñaka peta juf kim to filor ñaam kiram nda koy a siniga njoka njal a paax oxa noon ten ref jaraaf fa maak mbaat dibo sen yiif la mos na lool to pexey ma daaw jaraaf fa maak yaay no cambuur a kooma dak nu a sinig kite jeg na a laxasa biram kodu san moon a fino maada sinig me fat i ngima san moon biram kodu na gimel fay biram yaane waakan moon koli njongoloor fog fa poa fop a njegayo joka njal ke damtonga a mbaan a gar poole a reef ñaaxar a reta maqaj bo ngayo xem fog fa wene fop a njegayo joka njal no ndanonge waagan Kumba Sandiane fa wasila yàlla tiñaan san moon Abdoulaye Khan Corombaru o masinig lasuk ñila samba sangi job biram jaxeer wagan Kumba Sandiane wasila yàlla tiñaan san moon oxa gimel fay biram yaane wagan moon koli njongoloor o leŋ o pa fay o lam latir a sada sadeer a lam jambaar a faaxa faaxeer a lam o faax biram ko duxum ni to njongoloor a doxongoye a dama samba geet bo bis kamam a yeni ko ngeeraan me batingi masan moon biram ko duna gimel bisum ne ne'eena gem yàlla tena ƴuf gitu o pog yaayum Sadio Ka Mbodj mana na Saloum a kooma damo o koor a xumin ñaaƴ no xa ɓaak jiko doom a xumnu a reefa neneem a xoto pog fapum la Demba Diagne dangeteyo fo o pog den buka doom mbur maga ciloor o lam o batker o lam njafaaj a kooma ñako ñisum yaam jom seereer biram kodu a kooma jeguna ɗomuna ba layem ñaka penam an anga ye njambaruma foda nene te a te bilay yaag dawat koogin fo ten boy Abdoulaye San Gisarar boy Abdoulaye Sagne Folo boy Abdoulaye Mbotil boy Samba Labe Faye boy Ndiougo Sam Faye boy Penda Corom kim ka san moon o xa gimel e bati ngima san moon biram ko tuna gimel bati ngima san moon biram bay biram ko dum kim ka biram bay juxe ma maxaano fay biram bay Zik FM. Jaxeer biram bay xaye ngim ka san moon biram bay sanu gaston dofan biram bay sato do ko jaxa biram bay biram ko du koro biram bay xaye ngim ka san moon bay biram bay sanu mono koro biram bay lela ma san moon biram bay Simon Marie Sène na Zik FM 89.7 ay biram ko du koro biram bay te ref xas pul tabakandin no fafay wa xa Tana xa Salmon Faye. Ay ca kalom mbay yal kalom xaƴongo dal no kem filek wo itam Dioufo sime a kimale moom ga kiro ta xoxof kalom mbay um xaƴongo dal no ken roxe in i ndokiid no jeetaay le koy temps ne xe ƴufa. Aca Aliou i simna fop lay koy xaye i njega koy o kenar a leya koy xan wiin we andin yaam koy itam refa xa ando naye présenter katan no culture sereer mais te leyan koy Fap Wagane Saliou Sene Fap Wagane aca ten i inviter u xaye vraiment itam Aliou i mbi u meen koy theme ye i mbina theme itam oxe refna itam president den a rokiid a te ref Birame Diouf in way simnan fo o kooro maak Faye vraiment itam ten lancer u in sax to ande itam ke de njala a jega solo parce que ten lancer u in pour inviter a den te refe ka ando naye ka jeg na solo yo. Fap Wagane aca simni fogole ando naye waxtu feeke owey nan gilwa in meke na Zik FM Dakar 89.7 i simnanga paax ngir wo. Joka njal Mbaye maxey xirwa nuun nuno fop to xirwa mboolem oxu na nangilwa nuun fo oxu na bega nuun rawatina oxe xebin in me ref kilifa in a ref saltige Birame Diouf o yaal Djilas in way ziare an a paax a paax a paax ziare ayo mboolem oxu na nangilwa nuun rek fo oxu na bege a Zik FM waaw i mbeece leŋ i simnayo fop i mbaas no fop mbasan fop leya nuun ne bismila. Aca Aliou. Aca joka njal ne ta laytan nuuna koy xatoor temps ne ka ƴufa te taxu to itam i ndef no studio ngas i meriran naaga a paax. Fap Wagane ka jeg thème na i mbi ina meen a koom roog a fi'a xe refna kelfa nuun a rokiid u te ref ke i commencer na nga'a no cosaan sereer ne mu kiina xat na xane e saltiki o danaka te retat bo te bugo ɗoɗ ke i mbogna te ref cosaan sereer xane we andonga fop oxu layna Fap Wagane te saltiki o ndax waaga numtuwiid no adwu ke andoona yee ten refu saltiki xane bo o waago leya ye te refo. Iyo joka njal koor a paax comme kem leya den chaque jour rek ga'a affaire caltigi de passage avant um leya toujours um simin tene fa pes a paax a paax a paax yaam xaye nu nan ma teno ku jeg ma xaye teno nu nanduma itam teno ndaa ga'a o caltigi ya adna xena oxu rimeena a sinig ande caltigi ka lamel i ndeta bo wiin we andirate yo oxe na fana fo xe refna saltigi ndaa koy yaqane a kooma lu lalay we ngenoox na we na leya fo we na ndaagwa kam o leŋ ole bo xaye ndefe leŋ oxu ta felna koy o pok o portable of o ref kam saalof mbit kam mbindof vidéo oox o leye saltigi refum ndaa saltigi i koy caxaan a ɓaxonga ka lamel ka lamel waaw. Kon i nanangang Fap Wagane ke te fi'a ka ta lamna yo no daanum ndit no paapum o xottum mi no daan bon danaat no daan bon danaat yaam anda me o genwanga a sinig o leye o Mbelaka Jaw fogaame o kiin lam ke kam lam caltigi o ɓiy ano o ɓiy maam koor kañoyo rek o maɗaga maɗageer foog te o ten kon koy no ke ando naye ka maɗag mat bo suusa i ndaa daal en tout cas caltigi maten daal ka lamel koy bo caxaan mbaaf ka lamel yaa fo faak ke yooɓ ina nga'a no saltiki te refu i tolu anga na sarandam ne sereer a laytan saltiki ke ngariid a lay to ke da layoogna yooɓooge wat i tolwat ma andoona yee koy danaka i mbaagangano lay donte xan i yaaco ñir fa layene te refatu yee ke saltiki ke yooɓna laya a refanga xarɓaxay leŋ ne moƴna neew sax ga'kanta de ndetat ba layata ye danaka ke saltiki ke layata ndiiki yoq we sax nu mbasanaam ɗelmole weeke ga mbaya rek a ngara laya ka de maitriser erna kene aussi nam ga'tano o ref kam kene ke. I anda caltigi fo a salmakoor refe leŋ. Saltiki fo a salmakoor refe leŋ. Xa ref différence ne ɗik kaaga? Ten ref ke leyoonga ndiiki caltigi ka ref kaana lamel ga'a bo meke nu ndefna ndef xaye mu retoona a jega maaga wena ngembana a jeg wena yaqaayo. Ndigilo. D'accord oxu refna waaga lay caltigi ke ndiiki o kiin ka leya tayo to ke da leya nege el ndaa fo caltigi um mi de nanga leya kam leya dene sax na a bik bindi waag na arrêter yeen yaam anda me ku leyma ten um xonange jirim um dakwidanga mam law ne mi ley u nuun ne ten taxu um leyange saltigi fo a salmakoor refe rek a salmakoor ake koy a maya wena mbana maya ndaa caltigi koy mat ten moƴa yeeru oxu ta felna koy o yer sangara gare saltigi o refo saltigi moom fañtaan o leŋ bay sangara fañtaan o leŋ ndaa koy maɗak moom a jega yaal te ref ndigil. Alors i nga'oogu O xoya fad'anga no a sarandam ne ta laytel bo saltiki ke yooɓ'ina mbi'a ga laya ke andoona xane te da nga'u nen ke na garaa no paax ndaa koy moƴta taamaala fo ke andoona xane ye ten refu ke waaguna fanq bo xeƴna ɓasil ne a mbaago muc no kaaga. I nga'e ka nu mbi'ata ke refna xa qoyaxe to daanaka yaqankee musiba ke moƴo mayaa. Yoq we layaa yee ke saltiki ke nga'oogna faak fo feede faak nga'atiran. Exemple ne i nqotka xane ten refu i nga'a ne fo'oy le nandna saate fe Senegal ne barale nandna to pourtant i ñaaƴanga xa kiid a ciinj ale 600 a ciinj ale i nga'a yaa fo faak a lay'angaayo a nga'ooga ka garoogna a lay ee fo'oy fo mayu xana gar xa ñis xa mayu xana sam keek fo keeke waage fi' no sadax kene fo kene bo kaaga ɓasil ne mbaago mucta. Xan nu maad o mbi'aa o xoy to bo ndiiki taamaala ke moƴo mayaa. Mais duqoona buga maaga de un avant tout d'abord ke taxna wiin mayu a moytuwatayo kene xaye émission neke i mbiya xaye a ref anga ye ka fiyel en direct télé xaye o ga waana commentaire a ten a leyayo ka andoona yee naam sax o pog sa seetanangan sax waag a ten xooxum to tam may no ka andoona yee in seereer o a jeg ten wa andoona yee ka da leyayo ngir ka felna den ndaa foogaam ee ay fo'oy lene o ne'a nene fo affaire lakas ke o ne'a foogaam ee o rokangaan YouTube o taper angam yaam leya dene mi de kam ga fo'oy le may lool foogaam ee refe xaye. D'accord. A cangaru ke im limana den ndeer o ngoolo ngene fo ngoolo ngene im ga cangaru fe na rokiid ka teen im leya den ee mu o xooya fakna im fuudkangam leya den ee i nanga sooga ndokiida ndiig ne kene fo kene fo kene i mbi'kaayo pour i leemooxoyo ndiig ne pour i njegooyo jam no ndiig neke. Kene bo ndiik ke maak we mbi'oogina bo ndiik dara watee teen bo xaye ka fiyel mais koy a jega jeg we andoona yee ke o paal a leya wona mbuudaayo fo wena ngisa kiicaxe ka refee leŋ. A jega we andoona yee o xooy ɓelu den da sipa a salma a leya ka saax le nanaayo. Mi de seɗaam o lay ka watna to a kam may teen gen koy. Seɗaam o lay ay ka andoona yee a wata to andaam ee a kam may teen gen. Ku layoona ka yooɓo jegaa. D'accord. Ke moƴna may no saltiki ke Sénégal no seereer ke sax um layka yaam saltiki laykaando o paal a ne'el wala o pulaane. A jega yango. I ndaa ke moƴna may o layum. Ke moƴna Chérif laykinum dara yaam xane gannaaw roog te damtu in no machine ke. Alors ke moƴna may Fap Wagane mene no saltiki ke oxu refna teen saltiki ko refa en même temps o pan ɗik kaaga ka fokatel wala. Xam nga a saltiki o kiin a waa maɗa bo suusa sax to sipkiro a salma o kiin a waa maɗa bo suusa to cooxit kiro pindel. D'accord. Affaire pan kaaga xam-xamo rek a fel angang ke o temps le jegoona mene bo o waago cuqa machine of kene o temps le jegoona mene bo waago cuqa machine of kene o jeg angaan no o bug xam-xam soom affaire a pañ fo pindel ne ke saqa teen ku refna. Mi moom gen anga fan fe taxum waag pan. Ka faam no wiin we rek ndaa koy o fana taxe maɗag a jega wiin wa mbana xaye o waro atel o baado feet sax to o baado xe atkel o feet walay weno ga no yongole. Ah bon? To kam fooge oxu na fana o waranga atiidel o baado feet wara ande o feet kat o yokwanga tak o ande mi kat xam atiidel o baado xaye yaam ga'anum o xo o tew a ref ka wo ele o koor est ce que xam waadnin fa waadin kinum affaire caltigi fo pan moom xaaja xaajo daawir daawirite a jega wiin we xaye a mbana a njeg teranga fu refna no pan to sipke yo a salma ba ko mo koor a nan ne koor mak fay mi de a refange mosaan mo ga no xooy tam mbay jaf lengo to foogaame ku a pana jeg a jega o kiino xaye xaye a sipa a salma koy a coota pindel to o leyangaane ye o fe jikanama cek weerano jik kon ku refna ka jeg o kiino kiin ko roga lasunga teen. D'accord. Alors ndiiki kum waago lay no we andoona xane ye ka nu nga'a den kam nuun te wora nuun ne weeke refe xam-xam caltiki ɓisiidu den no coté maɗak wala no xeƴna ka da lamna ndaa ga ngar a njuuxiido kam nuun to ka yooɓo layel fompiteer o leŋ le fotna no saako o watnangiran a miñanga ta yaq parce que a nanga layel xane laykaande Fap Waga ndaa ka lay ke le saltiki seereer ka. Ka soɓka no yaalo saaku laayo. Xanu mbaagun saak le. Wala pompiteer leŋ no saaku la yaquna. A waa yaqa sax xa fop. Nenge fo kaaga no yaalo saaku laayo. Yaalo saaku laa koy te ref kilifa nuun to ne i laytina fo ten a koom. Ndaa kilifa a jega maata waageerna lijit ten itam. A jeg ka andoona yee in fa qoox in sax mi o fuudangaam no xooy mi kaam engager oona xooxes mooftik naana ke ga'mam leya a fagangaam xat waaɗiim ka wiin a mbuuqanaxama waaɗiim ka wiin a layanaxama mi kam ɗeeta ye mi seɗaam o lay no xooy ka andoona yee. Xan Faap Sall a layel Saliou lay uye de to kaaga jege. Mi de jomatiranum mi yaam a refe toujours seeda be'es sed genre nuun neke ndefna sereer a mbugoyo cosaan ne. A jega ka i ñoowogangaan um ref ange saltige nu ngooykiramoyo. Um ref anga a salma-koor soom um leya te wata ko nu ngooy ko lakas. Ndaa gan ande mi kam maɗag bo suusa mi mat kam maɗag bo jegim jam. Ko maɗak alors kene xewaan saate fe maɗak ne o xaalalong ten xa ñis axe na mbudwa meen mara deytaale a maya. A leerum no saate fe. Jaako koy a we leya ye xeƴna faley radio ka yaaco compliquer ndaa jaako we leya ye politicien ke njegata a las ndax wo maɗako falalang kaaga wala boog meme a lalangang o ten saɗino lay file ka qoytale ka may. Ka saɗarma lay ka fooge roog bindafuliran. Alors jaaku kon a we leya ye xa politicien xe njega a las no fo-oy fo mayu le na ɓaxwa. Fo-oy fo mayu le ka jeg ke andoona yee refee politicien refee saltige a jega teen ke andoona yee wiin we mbaagee teen tig ta ref yar fa tegin fee. D'accord. O ga'a yar fa tegin saltigi waagee teen tig politicien waagee teen tig président waagee teen tig. O ɓiy onqe yareweerna mbind faapum a sutwanga na koɓ ale fi'a ka felna. Xa ɓiy axe Pape den ke yarna a nju'wanga mbodu layiime ndibkaan de layiime ngodkaan de ndaa pour o nanin ñooɓee. Seereer we layinge oxe ju'na wondu ten na ƴufgaa oxe ju'na ñaaƴaa. O refanga o ndeɓanong inoori saate fa o gar mene pour jal jali calelof o wacanga o ju'wanga wondooxi. A jega koy we andoona yee koy ka jeg ke andoona yee comme kena jega neeke ay baram kene. Ga'a saax le koor oxe ka ref u saax la andoona yee fo saax le ndiiki ka bugata may sacrifice to saax lu sacrifice a mayna xa ñis fok xa ñis a sam fo fo-oy le may. Sacrifice manam wene cooɗta fo-oy pour a njeg tig no saax olum ta faruna waaga wax fogum oxey gara no coté ne layooguma ndiiki. Jaaku ga njoxoña ten politicien ke ndax wo an fag ci'ang o ga lakas wa andoona yee ga yo'nuwa no kaaga no ka. Mi kem leya refu yee o ga'es refu yee um ga fo-oy le um leya den ee mi de fo-oy le saax le jom andaxam. Ndaa nero anda me fo-oy le xatiida. Non. D'accord. A refanga yee nen cangaru foogaam ee oxu na nangilwaxam xaye kene um leya seɗin mo lay sen mi na geenooxa leya den ee kene xana jeg mene kene xana jeg mene bo na xa qoya xene ye geenooxuma leya den ee fat i ngorgorlu de bo o maad oxe seereer we ba yen de yaam a yenanga xan seereer a sed. Avant maaga um leya den ee avion ale warna yen même pas 18 jours i njegu no 19e journée avion ale yen aéroport. Te ref a lay fi'ina crash ne tiganam ke maaga. D'accord. Ndaa a ko roog a fi'a o leŋ ñak'ee ta o ñisom to itam neeke lay'anum fo lakas fo lakas fo lakas bo i ñof o paang émission ne im layong kem laykang laynge binden o bind enregistrer in no téléphone of yaam mi mat kam bug ta leera chaque jour ɗeeti no ka miñ keer na yaasam ta soɓ ndiig ne sutu yaasam ta soɓ ndiig ne sutu. Amiin. Nu ta moƴ tig. A refangee xa robel a ref xa terroriste a jom andaxam. Manam a refangee xa robel an ref xa terroriste a jom andaxam. Xa mbi'iida a kooma lu bay da mbadiidna ka da mbi'iida ref ke kumpa of nuun xa journaliste xeeke na leya nuun a mbug ko cooxa in information ke i nangilwaayo. Kam saate fe. I. D'accord. Kaaga o nata garaayo. Leeronga garaa waagee jaasnoor a ɓan a refanga yee ke roog a laltoogna ta xool bo ndiik a maada xoola. I. Kaaga kam ye roog a laloonga ten ga'iro yee pexey jegata manam ka waageena fi comme safara nen sadax wala lakas bata fangu. A cafa podnum i ngeenooxa leya yo a cafa podnum i ngeenooxa leya sadax bo c'était en 2019 ye sipma a salma leya den ee ɗeetu jangoro fe na rokiid ka saate fe i ndetanga bo sutwa ndiig na c'était en 2019. Te re'u Covid 19 ne te re'u tiganam Covid 19 ne ndi. I ndet bo sutwa ndiig na. Jangoro fe rokiid o koor o koor a bugatama xooya téléphone um leya den ee yala ye an ma nuun kam lay'u nuun ee nu mbi'anga nu sutoyo sadax ke. Naak ɓetuɗik a ref ka naak naxik tan fo naak tadik yaq nu mbarin no coté maag ole nu sadaxtanaam o ten ga i mbug ko nanayo jangoro fa bo yaa ta suurka ndaa fadiid ke. D'accord. Maaga aussi Fap waagaan mi ka jeg ke jom andaxama layiime ta o fogo ndaa ke yooɓma nangilwa yaam kam yaaco gëstuwa no saax olene pour itam jéem o jega um dalnanga nan ne nuun pour um waag na lamta den oxe andoona yee roog a ci'ang fa an o ga' kaana gara ta woronge saate fe mi fene leya fo ɓasles meen o yokoorta meen um yokoorta kazalika naaga no wo itam meen o yokoorta ɓaslof a yokoorta meen o laye ndiiki xane ka jeg sadax na warna fiyel pour keke fangu to in fop i mbog yokoorta no saate fe sadax naaga warena fi tamiro ta ka jolna. Fexey bo waago jasnoor fo président ne wala jasnoor fo ministre ne soom sogo waago lay sadax naaga wala o sogo waago fi'it ne bugtoona. Est ce que maaga itam a miñanga laykatande comme ne toubab a laytan manam conflit d'intérêt ka jeg ke o wida kamane, parce que foogaam xane xeƴna o kiin a waa moof a nangilwa émission Kam Ɓasil à travers Zik FM, a nan xane o lay sadax te ref ka andoona xane ka mucil ka ino fop ɓasil ne te fi'in to xooytike no radio le a lay ee fi'aam sadax ne faap waagana layna ni lakas to xana sut no o jegelum a fi'in a mucil ɓaslum a muclaale ɓasil ne, parce que ku waagna rokiidaan Sénégal itam yaasam a ref jam, ndaa ku taagna ref itam xeƴna o kiin o kiin waaga ñak o muc. Anda o bugangaan a ndigil ay président in kene mi intéresser iram. Ɓasil ne intéresser o soom mi nanga nana o kiin na leya o jeg mi andim o jeg kam rimel no ñak ten tax o jeg werongo diidlat o jeg diidlat diram kam rimel no ñak foogaame ame oxu andaxama ande a sinig rimem soɓiim o siir, soɓiim immeuble, soɓiim o auto, soɓiim fambe, soɓiim a cek ndaa koy um sant tina roog foogaam me ku o kiin a jega xaye no teranga roog a saxamo ten. Kon o jeg diidlat diram mi personnellement mi andirima président fo ministre bo ke ley'uma den ndaa dene ɗeetanaamo fo ele université ne ba jib yaaga a soɓa lay ama dene ɗeetanaamo ndeer vendredi ndeer jeudi fo vendredi fo coow le na inoor ka place de l'Obélisque ak université mi de kam ga coow la magin lool foogaame ye coow le fadiid na a nopa nandoran te ref au jour jeudi fo vendredi aussi même jour. Kon oxu na leya ay maɗak o sikki saka a ten kam foog ka maɗagiro oxe maɗagirana koy a felangan te maɗak jege. Non oxe jegeer na xalal a felangan te xaalis jege ndaa xe jeg na xaalis a ande xaalis a jega. Maɗak ne sax fañaan faap waagaan. Deuxièmement o leyam no avec cadre comme nen wiin wene mi yegenoxuma leya dene fo ele kam université ne da xupa jik en tout cas o koor ten geenox a leyaame fo ele ma ten na mbi ka sadax fe im ley ne nene fo nene fo nene ta fi kaaga a sut kaaga ye leyma ye o maadoxe fat i mbexey i sutanoyo naak ɓaal le o maadoxe fat i sutanoyo naak ɓaal le yaam a jega kay kata fadiidanga in seereer xan i sed en tout cas o xene um leyanga ley bo xaye naak laaga ten sutu no xaalisum a fi sadax fa ta fag mi kaaga waagum rooga lalaam tig im leyin ɗeetiim teen intérêt fa leŋ mi kaaga intéresser iram a néew ko mayum o ngem gisaat wa kam sant tina roog machallah i gidma roog. D'accord ayca Mbaye Kalom waaga waajaful ndaa i eeto yoon nan-giloox keeke ndaa ko numtuwiid no jeetaay le. Mbaasnuwa a paax xane koy anda me jeg ke téléphone yaam itam ne laytan ma nuun no studio lakas ne i ndefu ten taxu itam nan nen téléphone waag ke ƴuf ndaa itam xeƴna i mbogo rek nan-giloox o jeetaay le. Fatou Adama Dialy wa saltigi Diofior mbin no kiin. Refna in citne roga weke toka weke lang keke muut keke sam fole roog wegandel te citne roog nature roga falangang u ref mbir fañna mbir u langanin waag no kiin basanganin citne roog watna aras mbindi wo wala ten he roga ji'na ten jegu seƴe toog lanqe lang mboso mbos me fodna wega ndiɗa yettan na fa leng to roga tax te fad me jofa cit ke may to mboder roga bint fodrander o tax bo weeke ñaan karit bup weeke ndeɓ sadax na dat citne roga sollu paɗum ndaxar nu mal na sansumo ndaxar nu mal na sansumo e bino kinero xañelo tere basawin wa de ñowi citne roga e laki kor yugo jegano kor ñaay marke bumaye bulata de ñuke e bino kinero xañelo tere basawin wa de ñowi citne roga e laki kor yugo jegano kor ñaay marke bumaye bulata de ñuke pañama ba leyen digila jaba jabe roga jab roga matangam sadarim fangon sadarim upañ jege jiit jege a cafa ciñ jege seddakin ke warna jeg a jeg ka ku roga fi'na naaga jeg nu jeg ñak no ñak ke roga binna jaas ke jare a kaat ñaaju ndang yaqe fat me jofa upañ refe roog roog som ref o maad roga binanga o farit te fortonga baatu bin. Ten bindu a ñoodan a soxla a jang yaay rob na ɓeem te maakit war sikum u xaju kiin yaam nox te reta war sikum i njabana waagaan roog bandu jegaan na xaña ñakar. 3h09 na Zik FM 89.7 Pape Wagan ten indal nu meen te ref saltiki njetaya ande itam filek i mbaaj an le 12 fa nay inortina fa fi u ten te jeg ka te ñaaƴik ina ko ndamatanin le 19 itam cerke yaaj u mboɗaɗar koy roga fi un i moofo meen le 26 ñakke roga bin njetaya itam no ka jofna no saaxole da mbarna yaqe fat me jofa ya fo faak be gon saltik i jeg a o njiriñ no cosaan sereer donte amada bu ndik itam te fortonga batu bin ten itam a jega wa roga ci na lool a jang yaay rob itam a maya kamane we commencer na yaqan u xaju kiin yaam nox te reta war sikum koy anda me saɗare no ke refna ton tax kay a jof no lamit ke ilan tax itam a felanga roog faw émission ne fel ke da mbarna ngoolin no saate fe ka may ka itam ke roga lala den. Aca Kalo Mbaye wo xeene Pape Wagan o xeene aca saltiki Pape Wagan xane moom ware yomb. I content a paax koy i ngar koy no question ke Pape Wagan Saliou Sene leya ndiike ko lam saltiki mbugo an itam o xiidole ando naye ten roko no xoy eto rok no xoy fo itam ye etona rok no xoy a kida xum jeg o fo ye etona rok no xoy génération num soɓtoto parce que wala ndiki fapof moom oxu refna a sinig andano fapof moom saltiki yo a jega itam mayu wa ando naye itam a andano yo wena mbuɗa xa qoye a andan mais kam bugo an koy Pape Wagan o xiidole te etna rok no xoy. I joko njal Mbaye Kalo waxey laam taxam ka meruma ka anduma 2007 sik ma salma 2007 2007 ten jega 17 ans 2007 ye jega 17 ans jega 17 ans c'était en 2007 en 2007 aso um janga bo CM2 o janga bo CM2 um xaƴa cang en 2007 wiin am pagay mbogaye Baye Zala fada université pour nam nanan o étudiant le bab ka ña dugna fi gena fi CM2 xaƴtuma cang 2007 2007 o xooy maru da fak nana te o xooy la maru te o xooy la maru um leya dene en tout cas xam fodi xooy la de faap te wes fe fog na fa ba es a yaay fa leng fena kam mbina a leyaame e Saliou o xooy marut me i te leyaame hey o xooy marut fe caxaan de ba ret no xooy lam leyne wa d'accord um waas bo de modu mais non nanga xeɓin pises ret no xooy la a comme sik masalma bama re'u saate fum saate fa nalel marut marut mi saltig ke na leyata fop yaaga o xa xetuma ten jege um joprit o yaaga ay ñoom Abdou Khadir ay Xamakumba ba geno Xamakumba marut Abdou Khadir marut ay oxa na leyel Bamax ay saltigi Njuma Njuma i oxa na leyel ba Njuma Jon a geno Mbuma ay la Njugano Sangaay ay Kora Mbaƴok maak bo soɓit um a pa leyong de o jeune refe ten leya tirongo ndeɓanong xan jajakin koy xan jajakin Ami Faye Ñaxarin Maye maac Maye Diatta Ngayoxel Maye Diatta waaga joputum. Waga joblitum no xoy ref o ndeɓanong o ndutuuñ sipa Assane ma yaaga o ndeɓanonga xa reta noxoy jeg ay oxa na leyel xa geej wañi yiin maak ɓor ponka ɓor ponkol um sipa Assane ma sipaam Assane ma o xooy o Jaxaw um xasir maaga a jeg saax la xasir tuma maaga coow le sum ba sum Faap sa ƴuf a roka ndeer fa den a waxtaan le cok mbolokaamo ten ka i ngata misal koy kam soogo ande jegaam o lam 2007 o kiino sipa Assane ma leyuma dene kam ga roog fe deɓa bo um ga a ɗaka ke inoora yo took a ɗaka tam asamaayo. En 2007. 2007 o xidma deɓogu ba deɓa glace. C'était en 2007. Waaga jof tum no xoy ten taxu ke ga'oogma no xoy fop um ga'ta no xoy refe leŋ saltigi fo saltigi sax mer rooge. Bo ndiik nu njeg association. Saltigi fo saltigi mberkante rooge nu ngetanga no xew sax o kiino kiin ka ɗasa kendum ba ñaama ndik ta ga'in saltigi fo ntorong o yeng nu ngubdira saret ɗapir xa loq rooga feedanga fo xe refeerna saltigi a commencer jambatuwa avant ndiig na sutwa o yaal ma ufel nda saltigi a ndet bo a ndamrata xarit a ni'ira xa ɓiy Samante ko Ndiaye Bira Ndiaye tapale gar ndiiki nange fokatel ke jeg ina saltigi a warange o ley anga ye o ɓoof e o Mbelakajaw bo xaye o kiino Mbelakajaw fe ke ɓoof. O kiino Mbelakajaw fe ke o ɓoof. O kiino ɓoof itam fe ke Mbelakajaw. O kiino Mbuuma fe ke ɓoof. O kiino ɓoof fe ke Mbuuma. O ley ange yo o ɓiy maam ko refo te leyonge moytu ɓoɓoof o refo ɓoɓoof o leyele o ɓiy maam ko leye hey o xaaga moytu wel i ndet bo kaaga fop a fagat ndiiki. Kon a jega ka ando naye ne i mbugtanoyo fo te wañooxa ten. Saltigi geen woogu a yer sangara ba naan caj a genoox a ley ndigil i ndet bo o bugatanga ret no xoy o ret maana jap juli foko kurus ba wirdu bo ƴut o sogo ret no xoy ko bugo leya caxaan fo ndiiki nange mbokatel in sereer i ndefat i ndigil a jega ka nanga leya koy te ceddo yo i ndefe ceddo ka jeg ke ando naye rooga natu orongango ten ko jaɓan to gimin te ref o ngim na wo o ande roog na tuɗ tongo ten dawre koy dawre fo juli. I aca i ko o leyangaan koy anda ndiiki itam Aliou walang ndiiki no question eetaan ne saltiki a jega a salmakoor a jega serigne we itam a maya ndiiki xa ref différence a salmakoor fo saltiki? Kam ret bo kam ga'ata no faal we sax no faal we wana leyele saltigi diw olof o ga o pulaane xa na xana a leyele saltigi diw fogaame koy bo caxaan mbaaf na ba mbaaf koy caltigi a siniga an e saltigi a siniga an e oxu sikki sakana teen a felangaan um ɓisong na kilifa fa den te teganong a bo set anda ye nu mbuga nga émission teg nu mbugo an cosaan kan ñaƴikanoyo maak we way ñoowa bo ndiik saltigi ye Maba Jaxu inoor na Saalum a songa sinig a gagner a ret a war a ɓaat numtu wiid o maada sinig a fokat yaal xam-xam ke a leya dene me kene jeg na koy a buga ɓaato jeg kam bungo tenk ando ten rek yaam histoire ka jegi o xene leyne o maada sinig a nara tanga gar meen xam suptu ndiik im gar bo ndon maxa ndokof um muqa buxat ta ret o xene leye a nara nga gar xam fi'o ƴufaag o xene leye xam deɓ ye da ndetna bo a koom ye Maba Jaxu a rokiid na bo fandan a war rokiida sinig fogaam no roog fe deɓu de bo maqu doom ke de mbar a saq ina comme genre a kiɗ te kaaga mbaru ñoxor tel a kiɗ ka den a xuɓoyo mbaag a te tirer a sin ka soɓa den maaga ten tax maaga caltigi inooru bo xaye no ngel ne Wasila o Jaxaw o kiina wa kop kop na neeke fola cikwa nda o tanga no ngel ne Wasila leykiro o tanga ma leykiro mukk o kiina wa fola meeke ko jikwa rek ma ɗak ka lamel caltigi ka lamel caltigi koy fopan koy daawrit te oxu ta felna o fana nda ma ɗak ka lamel caxaan fo ndigil nange mbokatel caxaan ɓire koñ oxu ta felna ba fa fana o lam xam-xam faaga o fanik plein droit o kiin fañtan fa oxu ta felna waaga jegi xam-xam it nda a salma le kay o pokin sipin o ley ka wat keer na ka lamel caltigi ka lamel. Caaxaan baaxee après bi léegi. O xiido eetoona rok no lang no 2007 laamo ndiiki. Ye xaatoona jegiro jafe-jafe ngor ke ɗeetiɗirango xiigola. Xa kay a paax sax ten taxu um leynge oxey jegatee. A ɗeetiɗangoyo. O yongo laaga mbay kalum o xooy laaga maru o xëy a soɓa maaga sax géej wañi. Géej? O koor oxe na layel géej wañi. Géej wañi. Oxe na layel géej wañi ndiko damel. Ay waaw géej wañi ndiko damel. Waaw o koor maak o koor cuku xam-xam. Xaaga a soɓaan ma. A soɓa ma géej wañi ndiko damel. A jeg tambour major fa maak fe fakooguna layoogina Mbisaan Ngom o moon. O xaaga oxu gen na a sinig foogaam ee o andangiran nana gonum ten fakoogu o xooy laaga. Um gar sipa salma i leya bo o xeele tas um xiɓin pises xaad mais ke yoqna me xaadtuuma fo avant roog a feed ka o ɗaan we jeg barki Cheikhul Khadim bo waagiro ɗaan ke taxna um leyange waagimo fuy yaaga a soɓ um jeg ne ke njong gong jeg paƴaas tegin tookum paƴaas waaw ka taxum leya den mi o jeg fo ñak andirinum kam rimel no ñak ten taxu o jeg diidlandiram um xoto saq'im o sas sax o saaku sisal ten daap ten moƴu ɗaap no dungole um yoɗ xa kandax le mi tegin um soog ka wondu teen yaaga a jega a senghor ale ba a sasaqa a yenganga o tenga langaal ka fi'a saman um yoqin teɓanong ba saɗin mo tega langaale um tegin took njong ne. Goor ke ɗeetiɗongo yegole o ɗaan we jik roog a feed fajar faap sa inoor Ndakaaru a fadiid a leyaame xeey Saliou me te leyaame oxo maar o mais xaro ye te leyaame oxo ko fe daabel bo roog a feed um ƴufgong poson mais kam fod'u no xoyole Amadou te leyaame xeey Saliou fodik no xooy to tagwiro mene ɓeerum bul bo mene um leya fo wo yem rokka no xooy yaaga faap sax yegiran ya is yege um fip roog sipa salma. Aca Aliou. Aca joka njal kon i yoon nan gilu keke ndako numtuwiid 23h20 na Zik FM 89.7. Alphonse Ibou Ngor Faye a Sinig. No danes jambar na do mames kando ya xamay xajo kam nana sin a cunjunga kana sin rew faax wene sin mat faax wene sin me o soɓelonge sin ndano gene sin lamba njina njinu kora lamba soxa bugo an fa njaxte ndang la ñaman xar wa ko cofal laga dongo tabor taka ngeen Mamadou Sangira ya may no degu sin ya. I njega ajoor simnamo fogola fo Alphonse Jamba Ñaca nam sir fina wagan fay fay bira pinda wagan dugu dugu wagan xañis wagan wagan kuma saya. Zik FM. 3h26 Zik FM 89.7 émission kam ɓasil senar in xane fap wagan nanan ni i njeetay tan i toloox ma andoona ye awa layele farna no côté caltiki ne a jef no cosaan seereer danaka xe niɓaanata koy ne Fimela Sarr a laytuna a kom no antenne kiina xatna ndiiki danaka a rokoox liir yeexu o moox teexu gariide o pano refta itam e saltige o meñanga itam xana yaq ke i mbogna i fop a mbogna itam ona fi'a andine o fi tata filek wo soom jegino oxe refna itam njool ma Ansou a wara gariid nda itam ka jeg ndog lakas ba tax a xeɗatale gara na koy rooga wa fi ka ta fadiid avant émission fe muukooxa donte ke yoqatna ten mayeer. Ko numtuwiid fo Fap Wagan émission ne xane moom anda me i puus atangaan i mbi koga tiran yaam i puusana cafa ɗak nuun saltiki ke moom anda me mbir nuun a wara ɗeetaq nel a paax a paax a paax i mbajan gàllankoor a jeg i ndako mbaajin gàllankoor a dako jeg xaye ref tening ndalkandeer roog a fi i sogo mbiyan to bo ndiik o leŋ o gar o lakas oxe gare. Alors mais i numtuwiid ka koy Fap Wagan ka ref ka andoona ye i nga'a ye danaka pin mayu awe ngefa saate fa to moƴo jaakle saltiki wala boog wana mbi wa saltiki de yóbbu no ɓisiida te refu ye kooro kaano mbin da mbasanaam no ɗelmole a ɗeetoma nogle moƴna farij de nogle ke o kiino yengo a laya nuun xoyola to nog laaga karim ɓasil au lieu que saltiki ne fi ka taxna wiin we nga keta leya ndiglo nda ka layka a roɗugan gon no kiin waaga ndeef mo ƴufel bo faw. Kene itam o fooge refe ka nu mbarna ɗeetaqin. Jokonjal ban lay saltigi. Non anda oxu na fi'wa saltiki i mbe jeg gon lakas laya ngona la jolna saltiki. Ndiiki koy nuun nuno mbaagu layo kam nuun we ndefna saltiki fo we ndefeerna. Anda i mbaage ndef meen i leya ye diw ref saltigi fo diw refe saltigi. Ndigilo. Ndaa koy oxu madag na meen koy sax le andam. Nu anda kam nuun. Oxu madag na meen wiin we anda ye diw o madaga. Oxu saqna tapale itam wiin we anda ye diw tapale saqu. O ñaanta jaɓ koy roog jogun. Ndaa caltigi koy mat ka jeg o yar. Ga'a a jega am pagay ke da mbi'aayo. Refee xam-xam owey ngefa saax le to wiin we ande. Barke Serigne Fallou Mbacké Mbaye Kolom. Xano atelo baat o saq foofi a jeg ke leyoona teen o wis no ten te ni'a a kon c'est faux. A kona kaaga te ni'a refee xam-xam de Mbaye. A kona kaaga te ni'a walay jege barke Cheikhul Khadim secret yo. Xano atiidel o kiin o xot foofi mbit o sut no ten te limanang wiin o lay xeey o xaana o pa refee ndigil. A jega teen ke refna ndigil koy ndaa a jega teen ke andoona yee refee ndigil tapale yo. Ɗegirong yaa bo roog a ɗegong ke o su'tika o kiin oxe ta lima a kon est ce que wo waagino o waadnin ta wod ka jolna baadin na sax o su'in ka andoona yee a xaadanga soɓ o xaaga na layood ka to o kiin lay ke moƴo yooɓ. Bo a ref anga ligne ne ka wetel. A ref anga ligne ne ka wetel. Wiin we mbaago ngoyit a lay. Foogaam ee ren a jega saate moofkatiim meen im lima. Ande bo ƴut waɗiim bus waɗiim dara moofam no saate o xooyole fak o Mbelakajaw um laya den ee a saax a teetar a sakayo a diw pexey de ndaa ɗeetyo bo lanq ke xuɓaa. Ɗeetyo bo lanq ke xuɓaa. O ɓay ret no don to ɓiskee ngaaf xam jafrana den bo adnana den. Wo layu kaaga. Ba moƴoog na fel o antenne ole wetu'u. Ni ndef nan studio ɗikandeer a côté Mbelakajaw a ngoyit a côté saate fa yaam o kiin o mat mais leyoona tig waaga mbaag seede ka. 19 jours i ndoonu teen. Saate faaga commencer ngef da commencer leya yo. Ren. Kene um layang neeke fadafulee 2 mois mbit teen a dayu. Da layo. A laya. Mbaye xana ko laamta de. To fak faaga lay. Anda ku kiina leya rek to nange jega seede rek safe. Kene ten jegu solo. Mi ke taxna wiin a pagay o layanga te mi felim tig anda tax felim tig Mbaye. Ka xeƴ no caaxaan to jegim tout ka refeerna image ne mi. Te ref ndigil jege solo koy image. C'est très rare o ga faap waagana fi o vidéo solu fuudoona dami ye kam roku cosaan reta no xooy. Ta poko portable es neke vidéo wa. Yaa xa TikTok. O pan ne leya ye waagaam kene o pan fi'i ke waagoona wiin we soɓiidong. O pan oxe na fi'an o fek o fi'ana wiin we bayre da nga'a. Fi'an ni xooxof bayre wiin we soɓiidong. Te ref ndigil. Kaaga d'accord um. Ndaa waagiro ref sur internet waaɗa buzz. No internet fe bo ƴut. Vidéo wa ɓekaan internet fe chaque jour fi'a live ɓekaan internet fe qicaa wiin o bugo lay waaga bayre c'est faux, c'est pas vrai. Refe ndigil i leya to roog a tax. Ndaa waagiim koy may kaloma leye ka bugo xeɓandel bo adna nanan a gar a rabdaam xaalises um ɓek kam pooses to Mbaye Kolom waagiim o fi'an ka taxna te nanel bom fi'an na a Mbaye Kolom ka taxna te nanel um fi'an na xooxes Olof Njaay ka lay nge mbalanga laax njaay tenga laax le tapale mbire goƴ ndaa ref kam internet fe vidéo wa chaque jour ɓekaan internet ne to waagiro fi'an a xooxof ka jotina gonof. Kon Fap Wagane daal oxu ga'na o vidéo Fap Wagane ande Fap Wagane ka reta no xooy bala o kiin a fi fo ten émission ndaa pour Fap Wagane a moof a fi'a a vidéo live. Xa taxu um live a émission la live mi ñum no an to de passage simnin Baye Momo ten ɓekaxam no live. C'est un ami, c'est un frère. Il est Hambourg. O xaaga ɓekaxam no live sax leek leek a nanga live am rok neeke ten an inum andim no kene internet fe o vidéo TikTok oxu xotuma no xooy o kiin ɓekanaxamo ten andinum a paƴ fo piñel soom andum point andim lakas ñaal ke roog andirima o lay angaame xaye bes xaro o xooy angiram barki Cheikhul Khadim wecaam bes ke. O ngool ka xona no mbinem jalta o kiino xe na gara leyaame o ngool a xona de um sut rabid andirim o ngool xa pañ fo pidal andum ten concerné axam yoqa fo paɗesonge ta ndaa a jega kena fi'el no pan ne ndiiki mi te ret no saax o jaxasa den bo ƴut xaad mi gimim kaaga. Kaaga ref kem leya koy Fap. Question ale wala to kam bug i ngeen wo maaga a paax parce que ke te gefna a maya lool koy. Non. A maya lool. A kam xoyel ten. Bo i mbina émission ten jaflana kay pare o kiin a xoyaama. O nan o kiin a layinge kam reta no saax diw kam ut ka maaga teex c'est faux yoqi ñangoyo. Ah bon? Ɗeetluwi koy. Ɗik kene soom a sutaayo teen a mayanga ba may tadik. A ɓuñ muus ɓuño ɓox. A ɓuñ muus ɓuño ɓox o jan. Secret yo. Kene refee tout ka refeerna ñango. Ret ñango kaaga kam lang ke sutin. Sutin. Lay o kiin oxe ye ga'ano ke fop teex ka fi'an e oona yo. Jegaam o koor leŋ ko gara ma ten fan no wiid lay ke bugoona bo ƴut ta layonge reti no mbindof o retanga soɓ ma bagage ke. O retanga wet o doon ma xon soɓ bagage ke maaga. Ndax ñango waaga dam? Manam galaaj ne ñango eno o cooɗange ten ndax a waago jiriñ? Non kaaga in i leye cadre ñango de a ful. Non kam laamta. Iyo ka no wana ñango ayo. Parce que xe jeg na problème a layonge mbindes ka yaqel o gariid ñango sut ma tig lay ne sutaam teex ke to teex ke maadama. Kaaga oxu na fi'an no kaaga wo a concerne comme kem leyang ga'a ke na ngefa teex mbin ko sababluwan o leyange ye o gaañu anga mene ko ret ka hôpital ta ɗisen ndok of a xuywanga o waand o ɓaak fo o fiic tegin ten ɗisin mbinof a lupange a paƴ a gef waɗ ke a paƴ o gar lupin teen teex ka ngef ba leŋ a warong mbineke te ka jale mbit ko bugo wegu mbinof waɗi a paƴ ɗoom anda ɗoom xam ci'in koy sereer we xaye bata content bata andim saɗu a paƴ xar a paƴ ɗoom. A paƴ ɗoom. A paƴ ɗoom. Mi de andi andangiran no lamit ɗoom. Wala um garo waɗi a paƴ ɗoom o waaɗ a paƴ ngiicala sax na kam mbind o dibin nene a ndeerale bata rok o waaɗ xa piic ɓeta ɗaq lupiden nene te wid mbinu o fego ka reti lupan no yaalum ndeer mbina o kiino yeng jege ma a ɗat oxu inoorna maana o upida maaga teexa weejkange roog a ba ci am jam Ndiol mbaati coxaamo ten fi kene kene waagimo leya taxu xam laya d'accord we a paƴ ɗoom daki faaxtino fogole bom joma gar no laamit lakas nanga leya fada nan-gilwa ande mi fales xoole i nda kam leya taxu xa im bugo leya cafa ɗak koy waag kinum de gidma roog ke waagoona a jega wa mbaageeruna a paƴ ɗoom ko faaxta ɓasil ne daki leyin i a paƴ ɗoom o waaɗ a paƴ ngiicala sax na kam mbin a paƴ ɗoom ale refanga nene o xota paƴ ngiicale o dufin a ndeer ale nene bata waago rok kam fe o waaɗ xa piic ɓeta ɗaq o dufin nene xa piic axa moseer na ɗiis xa piic axa moseer na ɗiis o dufin took fe ta wid a paƴ ngiicale weela wele far took lupen na cardof mbito lupin ndeer mbine mbita refanga ye wo jegu mbinof to soɗa saytaane teg ret bon ñaax la o ɓek o ɓoyof no ñaax le bo ta rok o naq o garanga waɗ a nafa ɗak bo ɗa fod o garanga bo ndeer mbine o gas bota xooɗ ɗaapi a nafa leŋ ale te saktu o xot ñaax le yipin kam fe o xotan a naf bo ɗa fod a lakasa le tegin tookum xuupe ndeer mbina bo ga a refanga ye mana leyel o kiino yeng o kiino yeng oxa gen na kam mbina sax a naranga suptu ka sutu ka mbina ba jot o soogo suptuwa o kiin suptoor ke maana itam a jeg kam mbina ka pexey ke maak we mbi'oogina bo ndiik oxey meen ndaa tapale ne rokna teen ten taxu o kiino xaye xaye a nan-gilu ka keke leyma o kiino soxla in fi'an kino ten to roog a tax o fantikin xaalis faaga wiin wa yambanayo ba son to pour na jeg ten tig yooɓee oxe Cheikh Ndiaye mbin Djibane a leya de passage im simnan pan ne fo Cheikh Ndiaye mbin Djibane o koor o maak o xaar te so o xaaga o kiin so o xaaga o maake so o kiino paax a kiin so o kiino cegu xam-xam waaw Cheikh Ndiaye mbin Djibane waaw o xaaga na leya ye eti o boolo kiin so Cheikh Ndiaye mbin Djibane o xaaga o maake so Cheikh Ndiaye teno fogum saltige yo de i saltige Cheikh Ndiaye mbin Djibane saltige yo saltige Cheikh Ndiaye ndaanano saltige yo ndaanano de Cheikh Ndiaye mbin Djibane saltige yo we Cheikh Ndiaye mbin Djibane ni kim gon no kin nda oxu ñaxamona a refanga saltigim leŋe saltige yo a refange saltigim leŋe andim no ten tig yaam koy andaxamo yo oxa saɗarma roog nda Cheikh Ndiaye fogum Cheikh Ndiaye côté Mbelaka Jaw xoyake nuun a ndef tamen saltige yo refe a salma koor ka mbada bo jege jam in fo ten nandu. Sa njambin jiban. Alors ndiiki me bugma i gar tane ka ƴufa Pape Wagane, ga'aame te ref o pan, te ref saltiki, nuun fop ka nu ngumwa a naaxa ke ndet ne cafa ke koy woriram, nda a naaxa ke ndet ne o cokole fop teexo wa teex kene nuun o mbana qoox nuun wala nuun itam maɗak nuun donte nu maɗaka yit ka nu njeg waana mbana nuun? Mais leyirong saltigi de, ndaa mbir ne na fapo na retan langola sax ka xiɓooxa. Ndigilo, ndaa mbir ne ka yaakaar o pan. Mais mene o leŋ waage meen ka rooga waageer na, roog soom ref maad. Ndigilo. Fop na rooga ngeɗa. Ndaa oxu na roka kam no wiin leye o kiin waage namit tig, o saɗanga ley ɗof refo xa waaga jege o leŋ xooxe, ndigilo. Roog soom ref maad. Mi koy mi leyim o kiin, ndaa mi o mat kena mi te ref ndokinem rok waa bon ma xandale bo kem gadwa leŋ soom sabablu wanum teen a xooxes, ke yoqna fop kam soɓin na faapes. Yoqe fop faapes na faap maakuma soɓun, kon tiges mi lamatiro leyime o ɓees na lamkan o ɓiino ndeɓ sax waano lam, ndax o yaal ma fadidangam cooxna ten comme ne cooxtena ten. Comme ne cooxte oona. O ɗeɓo fo wa lamin. En tout cas oxu jeg na ne cooxtema ne da andit naye mi jogun bata cooxam, o feet oxu jeg na im ande o xene jogunum cooxna ten, a waa refo ndeɓ, a waa ref o ɓiino ndeɓ, a waa ref o ɓiino maak, a waa ref o ɓees, roog rek andu, ndaa ne cooxtiteema o xaaga fadidangam cooxno ten. Ndaa mi o mat oxu ta felna o xiɓu tiga mat fañtaano leŋ, to itam koy tigay no ngaynaak to refe xurki mene mat o kiino xooxe meen pir ke na maafre kel no langola leyironga xiɓax, ndaa ga saqayo xa butel sax a njuum waayo a ngida lu refna na ɗeetang. To a kida ka fop mbode. Roog andu, o dono lu refna na ni'ang, roog andu. O xet ka fo goor gendof, o xet ka fo o nan ne faap waagaan te woronge boxne codofa mbarkeero a naqa caw fi'iran te ref tus, a deɓonga keñeng fi'iran te ref tus, deɓong korte safiram. Wo itam o nanga reta o fapu faap waagaan a deɓangam xa keñeng rok ke, faap waagaan a jemangam korte rok ke neno lakas neno lakas. Exemple im cooxta rek, refe ye mi im korte o kiin mi dem deɓ o kiin a keñeng, mais o xeeke ɓisaxam maaga interet eso im nanga leya bo ga a tiim ke ley uma fag im tasa ɗases xaad xa qoyaxe fudma tout lamti oxu tana mene a eta xam yaam kem ge ma a faga nga rek xaadam. Xaada. Gef kiim saax no wiin, lij tiim saax no wiin, ke ga mam ley ka oxe fak na xoyel koy a refa nga ye o kiino yeng refo sax i ngomrangaan yongole a ngam ne o naq ref xëy saɗarim mat, ndaa koy jaxas kiim mbin kam bugin déplacer kiim o soxla anga moona soɓid ka xam no mbines ke waag mam fiya ke waagel ma. Ndaa qoyaxe nu ndeta yo, qoyaxe nu ndeta a nanga njega yo a kayit, parce que koy itam gar no xoy xaye jambo kiinoxe leyne xaye o naq rofo publiquement. Kaaga jege to jeg ke bo i leya mitin o naq refo face à face no daan bon danaat at saltige ɗik njeg u meen a kayit te ref be'es fo oxa gen ina a coté laka Niakhar kene ten soom njeg u a kayit autorisation kaaga. Pour wa ando naye saɗ ange nuun lang. Leyirongo lang a mbango soɓo geenum mene fo ɓaslof te leyonge o kiino yeng refo o jeg ka ta leya ba sa pusanga kayit a ley nge leyki fo o maad o xaaga Léopold Sédar Senghor ten signer an un kaaga o xey fo ten bo xaye fapes jeg u kaaga fo a jega o saltige fa lakas fa te leya na in e den ɗik soom saqu a kayta kaaga a signer bata xet. A kayta kaaga jegate saltigi o xooy jege a kayit autorisation jegu comme wo faana faka soirée. Comme xana faka soirée. I o waɗ autorisation of ndaa o leynge jegaam a kayit ala fakta o xooy a felangang o felangang o damo kiin o damanga saax laaga o kiin a mbarangirango ande saax laaga ndefe wiin autorisation yo oxu jeg na fitof koy jeg ma ɗakof a felangang o leye kat faap wagan fene kat o kiino yongo o kiin wage ten tig kaaga nuun fo faap wagano nu mbadanga no maad xano leynoor. Xano lalit firnde. I. Ndaa koy Fap Wagane a jega koy yaam waxtu fe xëy a jega koy kam ndiiki Aliou ka ando naye vraiment itam a fi'a trop te ref itam accident ke tal ke. Accident ke tal ke. Mais trop. Oxu waaguna oxu refna sereer anda muc. Muc. Waaɗi a teex mucale soom leeronga paƴa leerong tus a teexale muc ne. A teex muc. O waaɗ xa piic xa ɗaq a teex mucale neke o rofit mene o ficolongole te sutoortit mene o rofit mene leŋ te sutoortit mene o laxas teen o ɓaak o ɓaal bata laxasoox a felangang o fi no jawlu saqin retof o ref o yaalo auto ƴufnan o ɓekin no auto of. Soko kiro bo ilo widin nda à condition de leyimo xe wayna wajuur ƴufna de. Leyim itam oxe ɗana reena au lieu que o ret ɗani ba ɗan kiro ndax o ƴufnik de. Wala xe mag na ƴufna. To ku kiina leya ten ley ta leer. O jego rim ɓalak o rim ɓalak o ɓekin no saakof o voyager a mbit o ɓekin no auto o voyager a roga waagango mucil no accident. A paƴ yaay o jikin na bes alxames jiktin ƴaar fi no jawdu fi'in ndetof maad kiro accident sax o teg teen a ngidof sax maad kino no ke maak we leyna leyta mo accident keke de maak we leyaan. Ndaa koy ke xupna teen solo itam oxu ɗaana reteena ɗaani bo ƴuf sogo ƴufnika o refo ye yer o yeranga o wayanga won wi bo salit sogo ƴufnika auto a leera re mbekalo a leera. Muc ne ettoona jege a cik yaam maaga bug'um o gar to leyaano palakaan ke yaam ndaxar ka de ndaxar nu refna ka jeg njigan. O seereer ka layonge muc o xaaga moom jege a cik jege bës. Jege cik jege bes. D'accord. Mucoo te felong o waaɗ a paƴ muc a paƴ saas a paƴ mal areer mal anda mal mais duuf ona areer fagun faak o gar maaga ren duuf ma kaaf ten seereer a leya mal. Waɗi o jan fambe o laadoxa ndeena. Fambe goor ndi rew? O jan fambe. Fata ref fambe rek. Fata ref fambe rek. Leyirong koy o janole xotoona o baxal foof le ɓekin teen o palin leyim kaaga de o janole doxandeena leyum o xota paƴ a paƴ. O janole doxandeena. A paƴ o xene ka yoqit ceereer foogaam e. Non ka nanima paax ke layoona janole. Anda ye leek-leek a refanga we na njikwa xa canax mene Dakar. A mba mbaɗ xa can xa mayu a ɓekinoyo no xuɗoox a yip teen foofi a mbaxalin o yo'nangaan rek ke kam fe wat o janole yoq. Ten taxu um leynge o janola doxandena. O jeganga ko janof koy o ɗegin o palan na xooxof. O doxan. A jega aussi waana uupan bo te fi ñaal ɗik tadik o sutangaan. O xaaga bo ndiik a waa ref bo ndiik. Ndaa koy oxa doxandena leyum. D'accord. O xota paƴale muc ne ɓek kam fe. Xota paƴale mal ne ɓek kam fe. Xota paƴ jasale ɓek kam fe. Fi uude neen ta jeg xa petaw xa ɗak a ndef xa seede o ɓekin no auto of wo ela o gadwan diw aka malel aka jeg sens te a muca fa jam de. 2024 fe a qoya podnum reto ren. D'accord. A qoya podnum reto ren. Ren a ngoye poofin a ngoye Mbayar Niakhar Mbelakadiaw xan xaq. Ngoye poofin. A ngoye poofin a ngoye Mbayar Niakhar Mbelakadiaw. Ndondol. O xoyla saltige jegu. O xoy war ina fi émission ne ina koom. I o xoyla saltige jegu. D'accord. O xaaga i mbar mbi émission. I o xoy Niakhar kam fad maaga soɓ ta tas wiin we fop a ngaada um garida um droiter auto le um fudu de nga'aam a ɓaato organiser at ndoxoyle. O xoy gukana jega bo ndiik ola andoona yee o leŋ fuut kiran ta saltige ke soom de mayate. Axa kay me ta jegoogna bo ndiik o xayma anda koy a jega ke wiin we leya Mbaykalong. O layanga te saltigi ke ndiiki a nanga ndeta a lamtuwoyo. Manam? Saltigi ke ndiiki a nanga ndeta no xoyola ga lamtuwa ba ƴuta sogo ndet no xoyola. E kan ta lamtu ba par exemple sogo ndet xoyola. I d'accord a waa ref ndaa anda ke buguma lay saltige ke. Saltigi waagiro faap waagana faka o xoy o bugo gar ñaktoor min faap waagan o teganel maaga lewal deuxième troisième o futoor maaga ɓaato teganel lewal deuxième troisième roga yaar o rok kam saate fe ɗeet bo ka felonga o bugo sipa salma ley ndigil tapale gara. Na waro fi saltigi wondooxin mbindof ga ke ga ka wondu o xooyla fad o xeɓand auto of o jeganga o moto o xeɓand waagirano ñaaƴ ret leyi ke ley ka da ande o xene kat no ga ma leya. O seereer a fi'ooga leŋ o refo yaalo an o xene refo yaalo an mi koy mi refu saltigi kaaga taxu ta layoogele a salma koor. Mi fe refna saltigi im reta xam gar me wo o gukaam. Gukoog waaw. Um gar me Mbay ta gukaam. Um ɓaat fo ke saqma. Ret no xoyla leyin a refanga ye koy mi yo um garanga no xoyole um layanga ke ga'ma bo ƴut mi personnellement o nangilwangaam kem layata no xoy refu ye ale ndiig nene ne bindoor ka de ale xan foof le may de ale xan kaafa may de. Kaaga o a refanga we andna o xoy xana ande faap waagaan leya ten ñoxrum no ɓisnit a leyata ale. Ale ka cooxel kaaga. Kaaga ka cooxel o ten ndaa a refanga koy we anderna o xoy koy. Ko jeg wa fop bugo ref oxe andna fop. Adna refe naaga o layanga ke ga'oona bo ƴut o nanga layata koy comme ke Mbaykalom a ga'na leye ale ni kiro gon Mbaykalom de leye ale saax nuun le a niɓaana de ale saax nuun le niɓaana de. Association nu njeg nan nu mbi'a teen yaam nu njega association. I njeg association bien sûr, comme ne association nen association ke. Mais est ce que kam association naaga nu njeg na Fap Wagane, nuun saltiki ke nu ya yooɓe mbi ne in we ndefna média kene i mbi'a, manam o kiino kiin a dame te waago o kendum? Non, in union des saltige moom, in moom roga dimle in bo i respecter ira kam in. I respecter ira awa jeg, ndaa yaqane itam o kiino kiin a dame te waag o kendum. I o kiino kiin a wa dame o ten waag o kendum, ndaa o kiino kiin anda xa waag na to roga dimle in bo kaaga jegel mbina in. D'accord. Ndiiki mal ne nuun nene nu ngen nan i laamtan kelfa ne nuun te ref adun nuun a koom, est-ce que itam nu mbooge ye ak ken nuun xan nu moƴo ngenin? Yaam leyanum xatoor ke taxna um numtuwiida kamane te refu ye andaam axe leyna xatoor saltiki ke o leyaame ba leye saltiki ke taxna um leyin te refu ye waaga saltiki o da ngooywa nuun nu ndefin waaga ngooywan bo ndiiki binde lengo rek saltiki égal saltiki. Est-ce que fade aussi nuun nu ngeenu segam nuun ke nu mbi'a nu ngiman to nu ngoolwan to itam ku nu yobna leya kamane ka refa ke andoona xane ka nu cooxta firnde to roog a yooɓa fi'an, est-ce que fade pour nu ngeenu itam mbaago mbexey bo we ndaxidna kam nuun a mbaago sutwo kamane a mba ndam no pan ne koy a cunga itam we ndefna fan a lijto problème den da numtu soit no a qooq ale wala no lakas ka da mbi'oogna, mais nuun nu mbugo ndef saltiki mbuuda waaga da mbi'a même ke nu mbi'aayo so xane waaga ne'ange a ndoɗuganga nuun nu ndoɗig wala nu mbaña waaga ngoytel saltiki to waaga ngoytuwa saltiki. I anda in roga dimle in bo oxe refna président in de un oxem leya den oxaaga royu kaayo. Birame Diouf oxaaga royu kaayo. Union fe in daanaka o garanga fop royu kaay a ndefu yo. A jega teen we ndefna kam union fe, owey kam union fe o kiin waage o ga'a den no xooy sax leya tiim sax da ley yaam anda ye a ndefa kam fe to ndefe saltiki. Awe kam to ndefe in we ga'ma da ndef kam union fe fop a sipa a salma. Roga dimle in bo oxu geenu ten ku ta leyna ten a jega ten ka roog a fi'a. Ok. Ndaam koy roog soom waagu. Ndaa o rokanga rok kam union fe in wax deg fa yàlla leyme a jega como, ndaa a jeganga como yo maye a jega fan koy. Am pagay a jega fan. I yaam ga i leye union des saltige a jega saltige a jega fan. Ndaa koy we andoona yee itam koy den ndefee saltige même a ndetanga no xooy sax ka mbuda rek roog a tax we na yaqaayo gon saltige o ɗeetluwanga den xaye ande yo sax union fe te bo ten taxu yoq ke fop a jega teen ka i mbaxtaan ta kam union fe to foogaam ee bo roog a jaɓeerna ke ta citna xan i ndet bo am pagay wa ɗaxuka ten yaam koy a saqayo fula den fo fayda den to a jega ke andoona yee owey ñaaƴan yo kam den o nan nena Ndiol Ansou a jega teen ke ta ñaaƴa a pagay to a koom olu i mbadiidna taaga xa caana yoqe na mbi'el fop xana fag ka felanga xana wat. D'accord. 23h52 daanaka yoqɗel une minute ɓetu fa leŋ i yoon nan gilwa kim koy i ngaranga sogo a soor ndaa soor na ref keer na bo cey. Alliance Ligue du Bawol Zik FM Star O xembananga ma xembana pogof to o yaqanga meet yaqa pogof ndaba miña wiin we nga kem laya fañ we ref kiima nuune ndigil fo ma ɓaɗoma andirel ndi yaa o ɗel mo felula layan ndaba miña ndigil na xana ga'el yaam ndigil soom na muj ka xoxam gayam jangam sookima oxuna laya moseer fo soxod sob rooga jab faap fa yaaya ñaananam me suura yoq no coowa o xembananga mi xembana bogof to o yaqanga mi yaqa bogof ndaba mi ñaawin we nga kem laya fañ we ref kiima nuune aar gimum roog na ñoow na xam carrière mbaax soom taxum jala mi damidim bes fa xaalis goye kene fop ka soɓatam teen ona layam ma dotima bo ndiik a jega kam seda it bo ndiik ku fela felo ɗelem o kooro koora ndaken me o xembananga mi. Fop yoqu kam bugato son nu coow nun lene to xa koɓong soom nu coowa nu mbasange njeema uup gon le mi kañaan kene fu yeme maar kene kaci fata maala xana sonla nuun yaam rooges ka ta ñoowa. O xembananga mi xembana bogof to o yaqanga mi yaqa bogof ndaba mi ñaawin we nga ke fañ we ref kiima nuun. Widanam ɗetanam ga'anam damanam picanam gimanong o ndogo mosu anda ye ko felam a Mari Ndukuyo. Mari Ndukuyo Ndakaaru Njaay. Mari Ndukuyo Ndakaaru Njaay. Mari Nduku anda ye ko felam Mari Ndukuyo Ndakaaru Njaay. Fansika ye fansika miyo ma kontaan ngeen day ma woyal leen feccal leen bakk leen jiin leen samay fansi yee ma ko jar haaye fansi man Joël Sarr sopp naa leen. 23h55 waxtu fa koy daanaka fadat ndiki asor na ref ken bo cey. Alors Fap Wagane a kimale koy mi kam yaaco kam miño nan gilwan te yaaco mengo or fo ke leyona yaam xeƴna leyano xane mbaya waaga nga xota fulo xaana rek le temps que i ki'ayo le temps que um leya fo Fap Wagane nananum leyano gaya janga gaya xane woxe fana ref saltiki widirota xaalis widirota buzz xeƴna kaaga ka daabong kamane ndaa refe ka andoona yee te ɓek'ong kam métier ne te ref ke layoona xatoor. Alors me i muktikan no ñofu rek yaam waxtu fe fagata tak me ta refna ka i nga daanaka saltiki wala boog fan mayu ka roog a fi wo o fana ka i nga fan mayu wa andoona xane jegee jir la ɓawna den pour da mbaadnin o gartanga xoox ɗom de ga mbaadnan o gartanga cafa ɗom de ga mbaadnan nof ɗom de ku layoona de ga mbaadnan ndax kaaga jega no pan o pano xa roog a ci'na bo jir lu garna rek ta waag no waadin no ñofu rek yaam temps ne fagata. Iyo ndiiki andaam e no raqan mi de mi leyum mi wo i im leyangange waagaam fop kam leyan ka feloonga a qaajo yoqale pan sax waaginum a jega koy ka rooga doxna xama soɓiida xama koy leyaam ke waag ma xam leynge kene leyaxam de waaganum o soɓiidam leyaam ke waageruma xam leynge kene leyaxam de waaginum ndaa reti maana Bokar Dieng o saas wala reti ma Birame Diouf Djilass reti ma Ndiig Sene a Ndiaka Ñaaw reti ma Ansou reti ma Ousseynou Mbit Assane et cetera et cetera ndaa pour im leynge waagaam fop im leyangango ten kam leyan ka feloonga ndaa ke waag ma koy o garanga mat i nqeɗ teen a roog ka roog a jaɓ ka koy roog andun ndax koy ke andoona yee roog a doxama ten bom ande a doxnaxamo ten mat o garangaam fogin fo wo te ref ndigil. Ayca comme o ɗoxnika o fog seereer comme o ɗoxnika den neno ɗelem bo i jom fo a sora waxtu na fagatata. Kem doxin ka o fogo seereer ke taxna o fi émission ne bo o maag in a ref kilifa in a ref président in a ref Birame Diouf a xeble in meen bo i ngar mene anda ye a ref anga in soom i ngar ke meen ka i ngar meen no ndigal i ngar meen no taalibe i ngeblel meen ten tax i ngar meen a refanga kem leyka no seereer we waag an mo laamite émission ne nanga faga koy mat xam leyka seereer we te leyaame kene o leyka den ndaa koy kem jangka engagement xooxes im leyna den refu ye ke taxna i mbi émission ne andoona yee ten refu a côté wena leye saltigi ndef to ndefee saltigi ndigil fada mbi très attention waaye a mbaño yaq cereer ne a mbaño ngeef a ngeefnoor cereer ne yaam koy o seereer koy o ley'anga ye saltigi te demal ci seereer yi kon i ndetanga xaye bo caltigi a bugat ref ka na ŋastel kaaga oxu yaakaar naye o saltigi ke o fi'an fi'ino saltigi ke oxu refna seereer o fi'an refe in soom bo um waag anga no xu andoona yee saltigi refo saɗin no ke fi'a ye saltigi refo oxu refeerna saltigi toko fana o dam no panof to was caltigi tig warsak fe o kiino xe warsak fe waroona daaw a fadanga rek xano daawin ala kuli haal doomi adama waage teen tig o fog seereer kem ci'ka ten refu yee ndiig nene i ndokiid ne yasam i ndokiid ne bismilahi rahmani rahim sut teen alhamdulilahi rabbil alamin oxu refna ɓasil to waagano. Waɗi ɗak glace o upin na carndof mene bo ya ndig no sutu kam leya den ne mbindof ka bug ko ɓu waago nen glace. O refo yaal mbindo koor to waagano suti kilo naxik maalo o genoox na carndof sadaxtin te sutu mbina. Te refo yaal mbina o tewo fata sut kilo tadik maalo a sadaxtin te sutu mbina. A xed ta soxla um fop daal. I a sadaxtin te sutu mbina. A felanga roog dey ke roog a citna a jaɓangiran fogaame xan jama jeg no mbina bo ya ndig no suka. Kena gar ka ta paam a wara ref xa pud xa ɗom xa caakir axa. Leyan ma den na ren xa qoyaxe. Oxu waag na waandi a lalam nguɗ ɓekin kam poof ka mboɓ na yerin maak wa yerta. A refanga a côté rew wa ñaal tadik a yer ka taaga arrêter goor wa continuer a yer ñaal naxka ndeer na te ref o koor ñaal naxik o tew ñaal tadik. A felanga roog oxu fina bo janganu faaga fadiid na itam ko kan bug ko nana wo fo ɓaslof nda ndawta inchallah. To fat i mbi'oyo très attention koy o njangaru njaxano nge ando naye xana gar ta paam. Njangaru njaxan. Njangaru njaxan. Fat i ndamtin caaxaan ta paam oxey gara fat i mbi teen très attention. D'accord. Joko njal a paax in way ngidmang no itam temps ne andoona xane xaƴaano gar soɓiida in. I njokang a njal a paax en tout cas. Foogaame xano waagaamo ci bàyyi im simin wiines we xaƴa. Ayca ñof jege problème leŋ yaam i ci'aang o ten. Comme ka i ngebdidel to ka i njeg union te ref union des saltige. Ayca. Naaga weta im wetta no gon den. Naaga wega itam im wegta no gon den. Te ref a ɗat. Defet fu layma na mi yo. Ndaa koy andaame ku layma koy te ref cofu ande na deno. O jofa ɗaru lu layma itam na mi yo. Ndaa o jofo lu layma koy na deno. Simna den den fop wecc kiim o leŋ xottina Biram Diouf fa refna président tonton Madou Mbengane fa refna o yaal mbina a ref kilifa in tonton Madou Mbengane Sagne o yaal Djilass. Weecima den weecim xa TV xe ndefna maaga weecim den tout daal simnama den. O Ndiona ma sufel warna gar. Den fop o leŋ refe a Ndiogana maak la ma an sa bopp o xaaga a ref o xaaga eet mo xetit te ref o ndeɓanong a sipa a salma kaaga na i ndef xarit ten eet mo xetit te ref o ndeɓanong a inooro Sumb im inooro Mbelakadiaw i nget Malango Fatick. Malango Fatick nu ndet nu ndodik. Ta boy. D'accord. Ma Ansu eet mo xetit te ref o ndeɓanong a sipa salma. Ma Ansu yaalo Sumb. Oui. Ten eet mo xetit. Ta ngoyta yàlla log. A ref o ndeɓanong i sipa a salma. O xiido laaga ndeysaan adna ke duufna nak lo nu xeƴen kawdirale. Inchallah roga nda en tout cas simnaam fop. Joka njal. Im simin wa fans club saltige fa Poagane ke. Weeciim a Sidi Ndaw de passage o ya Richard Toll. Weeciim a Mame Kor Kaña fe refna fapes. Fo oxu na bega in rek. Weeciim o leŋ daal im limanga rek im juum. Sene Ndiaga Ñaw Pape Diouf o yaal Ɓaɓol o koor o maak o paax oxe andoona yee o maak so a damam fo roog rek a tax. Garna a sutaxam leek leek koy a gara a ɗooxam a sutam. A ɗasa yaga bo ndiik a faña caméra ke o kiino paax oxe xaaga o yaal Ɓaɓol o kiin moƴiran. Bilahi walay taala oxa bugaxama rek oxa. Weeciim a Ngom Teranga itam o xaaga koy. Dom dey so xa TV xame ay ñoom Ndindi O koor oxe fi'a signal ndiiki Badou Faye mbin yoro. O xaaga o maages o. Joka njal. A ñoom Mbaye Sene tout simna Joka njal a paax. En tout cas roga fi ka jega mo ɗaay paax a paax. Roga fi ka i madangaan no jam i ndako xeƴna kam camano we ngara. Inchallah. An i ndak ngo soxla to xano garid meen ten. Joka njal ay ca Mbaye Kalom waxtu fa faga i ngota 2 minutes no xe refna. Aca i content a paax koy vraiment itam yaam sereer ka leye o xooyit jaɓidel. Ndigilo. O taale a yaaca yeng te jaw déplacement a garid. In way ngidman. Ma Ansu itam vraiment o xooxo fi'a a garida ta mais ka retard mais itam in way ngidman. In way ngidman ten itam vraiment itam te refna Mboy. In way ñaana o xaaga itam andoona yee ten ñaku yasam o yaal oxe yirmin a jegal roga wasanin parce que toubab le c'est une force majeure. Parce que itam o kiin moom ke o kiin xaye ando me ando kene jeg ka o feet parce que den ndik den mbaaj u émission ne. In way simnang in way simna itam oxe refna Birame Diouf parce que comme ten xooytu neeke a choisir a den den ɗik a leye den ɗik bugaam de ngarid meeke a mbaago moof a mbaxtaan ten refu ye comme neete leytuna ndiiki rek Birame it keete leyna comme i nanan vraiment itam ka deg la itam den itam vraiment in way ngidma den in way simnang a paax simnang itam vraiment oxe yoon toona fa Poagane aca simna fop itam i ngaƴe leŋ Aliou aca i simnang a paax i simna fop i ngaƴe leŋ o yeng jam aca Momo tena garida i simnan ziare in. Joka njal. Joka njal. Jël nañu sa logo def ko suñu emblème yëgal ko waa HLM ak waa Jérusalem yow yaa bari FM Zik FM. Manila, je t'aime. Je t'aime. Bu doon examen am nga BFM. Fi ba Matisalem yaay suñu kaasu lem. Waaw waaw. Moo tax ñu taxaw bind ci yow poème. Bu ñu sonal benn jaw du mel neneen daal. Zik Feeling jëm kanam. Traffic News, Black Ops International. Hip hop style Jolof, bañu sonde wàccuñu bareem. Yaa ngi ñuy gaañ Zik FM, yaa bari fem Zik FM. Oh Zik FM. Yaa ñu ko jaral yow Zik FM. Programme yu neex a neex sans dilemme. Xumbute dagan lool ànd ak système. Jël nañu sa logo def ko suñu emblème. Yëgal ko waa HLM ak waa Zéri.